ni Audio Salado Technical Director Erning Cledera, asiman Ronel Isidro sa nga po ka mga pagriba sa luwas. Ini po si Danny Auriusa digdi sa Bangon Barita sa Pagoto inod sa mga pamayukan barita sa lado lokal. Community Pantry lakop naman sa Camarines Sur. Igwa naman nagbuto at digdi sa Ciudad Dinaga, partikularmente sa Barangay San Felipe. Opisina kan MNWD na naka-lockdown sa ngunyan. Posibleng sa aga magbukas na ang opisina, alagad mga 50% sa kanaka mga empleyado ang pwedeng maglaog. General Manager ka na Metropolitan na Water District, urilaga na ang buhay huli sa COVID-19. Pag puna ka na PSA, ka na pag ako ka mga kuhanin na national ID, posibleng madiskanar ang mga may record din na kriminal. Pamayukan na barita nasyonal, nagpupon pa sa nadigdi sa Nagasing Camarines Sur, alagad na kukursyunadan o napapag-initan kan DIJ, dapat magkuhanan ni permit sa mga lokal na gobyerno ang community pantry, sabi ni Yusik Martin Dino. Yan na kaya para sa mga pamayukan na barita lokal, asin nasyonal, muna na enod sa barita sa lado lokal. Iba naman nagdi sa Barangay San Felipe, kana Ciudad Dinaga, kana community pantry, utabang sa komunidad na pinagtugdas ni Da Aguilar. Akin ni Dipuntong Juma Aguilar na sarong taga-media. Nayaon dyan sa Barangay San Felipe, Ciudad Dinaga. Alagad ining muna na panonin na pandemic. Pidati nang may panin na COVID-19 na pandemic. Sinabi ni Aguilar sa OKPM News na dati na nagponsyonakan taon na 2016, kabali na digdikan magkaigwanin na gira duman sa Marawi City, asiman pagputokan Tala Volcano. Ini sa iyang pinagpundar, tangari makatabang sa mga nagtitiusa, asin si gusto magtrabang, pwede na o pwede man magdunar. Marikason ana pag-abot kan supply, marikason man na ura. Kasibago na rin sa kasibago na si iba, pwede man siya nang magkuhanin saro, alagad gusto ng urubuson na. Yan ana riparo ka na iba, na dapat tawaban iba kakataon si ibang namamanwanan ng ipo, bakulang sinasana sa pamilya. O yan parte kan mga payag ni Da Aguilar. Ang tabang komunidad po, 2016 po siya nabuo. Ang objeto niya talaga is magtabang sa mga tao na nga ipo ng tabang, dawa anong klaseng tabang, dawa sa ina lugar din. Dahil itong 2017 kang kaputukan kang gira ka Marawi, saro kami dumasa nagduma na sakay-sakay lang kahit itong 2017 para magtabang sa ibakwis kang Marawi na nasa Iligan. And then pagputukan Taal, nagduman din kita, nagboluntaryo duman sa mga community kitchen para magpakakan And then kung ano-ano pang mga, lalo itong unang bugso ng pagluwas pa lang kang COVID o ECQ, tigdi sa Naga, nagtarabang kita duman, lalo na duman sa mga lockdown area na ito prioritize ta para matabangan. So ngunyan, mga nakaaging aldaw, habang nag-aling-aling ako, may nagpadala sa kuyang message sa Messenger. Itong nag-viral na Maginhawa Community Pantry. So ngunyan, dahil yung mata sa pagtabang, naisipan ta na i-adapt digdi sa Naga, tanganing madakol din po maserbisyuhan. Kasi yan ang parte kan mga payag ni Da Aguilar.
na nagpuna ka na tabang komodidad sa barangay Sana Pilipi. Mientras tanto, kasumpay man kan barita ini sa lado nasyonal, napapag-init naman tulos ni D.I.D. Yoseka Martindeño, ang community pantry organizer, asin natutuyawan man kaya ang mga pangyari. Ninulita dahil na nasusunod ang health protocol, asin iguan ng violation, maski nga pwedeng umahon kana sa idang maray na intensyon. Pagkapatanid pa ni Yoseka Martindeño na dapat magkuhan ni na permit sa mga lokal na gobyerno an arog kaning tabang sa mga residentes kan sarong lugar na ngayon ni na tabang an tabang komunidad ni Da Aguilar. Pinagmaray tangari matabangan man sina ngayon balangani kasi bago gulpi man nag-arabot asin gulpi man na nagkakuruatulos asin iba gusto na makabintay na dapat tawaban ni pagkakataon na si ibang mga nangangay po urog na ka na sa idang pamilya alagad ang iba aros dahil na sana naggirong si ibang nakapirila tangaring makinabang man ka na tabang komunidad. Iba pang balita sa lado lokal. Ali dyan sa Calabanga, Camarines Sur, pag-issue ni National ID sa Calabanga, Camarines Sur, pinapundo ni Alcalde Ed Severo Hill de la Cruz. Bangon Banwan Report! Mayo baga kundigdi sa naga nagpadagos ang process kang National ID sa opisina kan PSA sa banwaaning Calabanga, Camarines Sur. Pinapapundo mo na ni Alcalde Ed Severo ang pag-process kang National ID kang Philippine Statistics Authority sa kadahilanan na dakol sa Calabanga ang nagpositibo sa COVID-19 sa kadahilanan na kausakan paglubo kan na orulakitan ang pagrusok kan mga tao na kung saan dagdag pa kan alkalde na oras na medyo magkulpa na ang pag-orulakitan kan COVID-19. Iba padagos kan banwaan asin liwat na balik ang operasyon kang pag-process kan persis. Mientras tanto, digdi sa naga, padagos ang pag-resibi kan opisina kan PSA sa mga walk-in na gusto magpa-issue kang National ID dahil ang nagsusunod ang opisina sa mga panahon na pinagsusugo kang IETF. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OK FM, ini Mansil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Matapos pirang aldaw na i-lockdown ang opisina ka na Metropolitan Naga Water District sa may City Hall. Uli ka na may nagpositibo asin binawayan ng boy na empleyado ka na MNWD. Sinabi ni Manager Virgilio Luansinga na pinagpuna na kasuma ang pag-swabti sa 114 mga empleyado. Alagad sa aga maralaog na anya 50% kani tangariga dahil kayang magsurok-sukan ang mga empleyado asin ibitaran asin kinakaipon implementar ang social distancing asin dapat kompleto ng face mask asin man face shield. Ini nga kasugan ni Manager Luansinga sa pagbalik ka mga empleyado tangariga magpadagos-dagos na ang transaksyon sa MNWD. Ngunit na daw maabot pa sa 120 mga empleyado ang mapasara roman sa swab test. Ana payag pa ka na manager na ka na nakaaging simana o kan Domingo may nagahilang asin na may piga kalinturang empleyado ka na MNWD alagad sa resulta kan swab test nagapositibo sa COVID-19. Asin binawan ng boy ka na nakaaging pizza 18 ka na bulan na presente kaya dagos tampig lockdown ang opisina. Alagad uya na mga pagirumdum ni MNWD General Manager Luansinga kana kamugtakan kan opisina kan Water District sa Ciudad Dinaga. Ngunyan po, naka-lockdown po kita, nag-alak kita anytime na today na ilip po si sa tuyang lockdown.
Now, pag nailip na po ito, kunya na daw naka-standby na duman, kita mo yung mga tao sa utility para po mag-disinfect ang buong opisina, saka po si mga bihikulo. Then, kasuhapon po, kaya una kitang makapag-test po kita ng 114 na empleyado. Now, ito pong 140 na ito, si initial ito, ngunya na may naka-schedule, ngunya na aga, 120, then 120 man pagkahapon. Now, kung magagamit ko sa list ng lockdown, by tomorrow, papalaugon mo po 50% si mga nag-negative yung mga test para maka-operar na normally ang satuyang opisina. Yan, tanto kasumpay man ka mga pahig ni GM Luansing. Sa man na inako kasi bago sa programang Bangon Banuan na tinamaan naman sa kan nakaaging bulan kan coronavirus disease asin inabot sa nin 27 dias na gayo sa hospital. Inako naman na ilaga na ang sayang buhay, ulitan nagkaikuaning komplikasyon sa sayang baga. Asin nagbaba ang sayang oxygen level na nagsakata siya na sa 62% na dit ang GM sa sayang kamugtakan sa ospital uli ka na COVID-19 uya pa ang dagdag na mga payag kan GM kan MNWD. Actually, nag-ilaga akong wara sa Kinaban. Nag-27 days po ako sa ospital. And ang nangyari ko kaya nagkaug akong komplikasyon sa lungs. Si dati ko pong hilang kang 2008 pa, para bagang binalik kang COVID. So yun po ito siya naging experience ko. Nagpaparababa sa kuyang oxygen sa hawak na nag-aabot na lang kung 60 to 70 na lang ang oxygen ko. So, kaya talagang haluy ako naka-recover 37 days. Actually, olive pagluwas ko, din nga ako naghalos makalakaw. Nag-isipan talaga ako. Yan, tanto sa iba pag-baritali sa luwas sa Parauma, nag-dinegosyo pa sa illegal na droga, dakop ka na pulis Carlo Baldosa. Bangon Banwan Report! Kasong pagbailar sa Akta Republika 91-175 o ang Comprehensive Dangerous Drugs akang kinakampang niyan kang sarong Parauma sa Banuan kay minalabag Camarines Sur na may sideline sa pagkabakaling illegal na droga. Kung marumduman, las na bigyan sining pagkabanggi. Duman siya tagudtod barangay sa Nusya minalabag Camarines Sur ka na magkondusir ng buy-bust operation ang PIDEA siring man ang Minalabak Municipal Police Station sa Panginog de Police Major Jim B. Jeremias. Asin magresulta ini sa pagkaka-apprehender kan sarong Edmundo Cuarto I. Pahilga, 54 anyos may kasaruan, asin residente ka nasabi ng lugar. Ang nasabi ng suspect, kabali sa listahan ka na Samson list kan drug personality sa Minalabak Camarines Sur kung saan nagpakabakal pa ini na droga, dawa na nga ni pinagpatanda na ka mga autoridad. Duwang pinasong hitsil transparent plastic siya ang napabakalan, ang nagpabakal kayo ni. Sa sarong pusher buyer na pulis na nagposting para bakal Shabu kung saan sa kantila 500 pesos nadagos ang sa ng transaksyon. Tulos man na pinag-aresto ini kung saan na kadigdi ang ginamit na buy-bust man ng siring man ako alam pa ng mga drug paraphernalias ang nakusadong niyan ang nyaw na sa kustodiya kan PNP asin sinangatan na kan nakasabi ng kaso. Dagdag na informasyon sa radio lokal para sa 97.5 OKFM in Carlo Baldosa, gusto ko okay ka. Bangon Banwan Report! Iba pa nga balita sa lado lokal, dako lang posibilidad na bako lamang dua-dua kundi dahil na magparehistro sa pagkuhanin na national ID sa PCA ana mga suspitsadong kriminal asiman nagtatago sa mga otoridad huli kan inatubang ninanim na mga kaso. Sa entrevista man kasi bago kay Tenente Kennel Bugard Araw, ang Hepe de Policia ka na Municipal Police Station ka na Pili Camarines Sur. Sayang sinabi na dakulang bagay, ana pag-issue ka na National ID kan PSA, ninulit na kompleto ng gabos na datos sa ana kompletong pangaran asin adresa, asin iba pang datos madaling makuha, asin masusog kan mga autoridad. O yaman ang parte kan mga payag ni
Police Lieutenant Colonel Bogard Araw. Opo, malaki pong tulong yan, lalo po sa pagsugpo ng krimen, sa ng solusyon sa mga nangyayaring krimen. Kailangan kasi yan, parang national ID rin yan eh. Itong national PNP clearance ay galing po ito sa Grame. So yung pilot area natin dito ay yung Naga at saka yung Iriga. Yung mga city, national ID na po ang national police clearance na po ang ginagamit natin dyan. Kasi yung national database ang kailangan natin, lalong-lalo na pag may mga suspects, dyan natin na alamin kung ano yung mga data niya o information ng mga suspects. Yan ang parte kan mga payag ni Teniente Colonel Bogard Araw kanap MPS sa Pili Camarines Sur. Mapadagos iba pa mga balita lokal at sinasyonal pagkatapos kaniba pa ang pagiramdom ali kay Ronel Centro Asiman kay Direktor Erning Cledera. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Retail, Kalimbahan, mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay, yung bukol nga sa puwitan ko, mga piso siguro. Kasi ngayon, gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Para sa marikas na proseso asin barato na presyo sa pagpa-inspeksyon sa good emission test kan sa inyong mga vehikulo bago sa LTO registration, yaon na ang K2 Motor Vehicle Inspection Center sa may Zone 4, Kadlanpili, Camarines Sur. Bukas araw-daw alas 7 nin aga hasta alas 7 nin banggi. Kaya sa mga may trabaho, pwede pa kamong ma-accommodate maski after office hours. K2 Motor Vehicle Inspection Center, Zone 4, Kadlanpili, Camarines Sur. Likod kan Caramel. Igwaman sindang baratong insurance policy na pwede nindo na i-avail.
Kung ikaw man naghahanap driving school, yaon ang Kamsur Defensive Driving School makukuha sa LCC Mall, Felix Plaza Street, Sabang, Naga City. Harani sa LTO office. Bukas Lunes hasta Sabado alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Para sa mga interesadong mag-enroll, mag-upod sa 0961-5853286. Tandaan, K2 Motor Vehicle Inspection Center, Kadlanpili, asin Kamsur Defensive Driving School sa LCC Mall, Felix Plaza, Sabang, Naga City. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. 26 minutos sa antes magtatapos ada mga balita. Sa iba pang balita sa lado nasyonal, si Interior Secretary Eduardo Anyo nagpahig na siya bilang miyembro kan NTF LCAC. Nagpaimutik na Philippine National Police na pinagsugo na irintaga asim imbestigaran na ang community pantry sa manibay pang parte ka nasyon na maging igwa naman digdi sa Kabikulan. Sinabi pa kan Secretary Candidato sa Kodambaray ang intensyon ka na community pantry sa yan sa dang suportado asin na dapat mayong political color. Ana iba man nagluluwas na piga rintagdanin amay ka na Philippine National Police na pinagdududan na kinagamit ka na komunista. Alagad anibang nasa likod ka na community pantries na ginalikit lugod sa gobyerno, nagtataba ng ani sila sa mga nagtitios, alagad pinagsasautan pa na nasa likod sa inda komunista. May estado na babaranggaan man ang mga payag ka na mga undersecretary kan DILD. Ninuulita ana igwang konklusyon na iba dapat magwan ng permit sa mga lokal na gobyerno. Ang iba man na secretary kan DILD nagsasabi na no need na. Pasinday na kinakaipuan na ninuulita mga donasyon sa naman nga ni asin na magastos pa man ang sarong ordinarong namamanuan na nangari isa na nga magpundar ka na community pantry. Yang kadiripunan ka mga balita lokal asin na nasyonal. Sa kara ka mga pag-riba sa luwas sa nagpabuting balita lokal. Carlo Baldosa asin man Hidi La Cruz sa lado teknikal. Director Erning Cledera asin man Ronel Torres. Diyos mabalis po kan sa idong pag-antabay. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsawd ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaod sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, FM. Gusto ko, okay ka.
malinaw, mausog, na nadadangog sa Kabikulan maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Kayo ay nakikinig sa program